Udan boot ne'ebé akontese iha parte kosta súl iha sábadu semana kotuk to'o tersa ne'e, halo mota rai bere tun ho volume boot, hodi lori komunidade ida ho idade 59, hafoin fila husi to'os Boafu atu bá nia hela fatin iha Soru Kraik. Mota rai bere lori abitante ne'e iha tersa horisehik, maibé ekipa konjunta Autoridade Protesaun Sivíl ho família foin hetan vítima nia mate isin iha kuarta lorokraik ne'e. Tuir informasaun hosi sira iha Motsorin ne'ebé maka agora daudaun kolega bombeirus na'in ida ho komunidade sira iha kasa de kere ne'e ajuda mate ne'e atu transporta hosi Motsorin mai Motsorin, mas korrente mota sei boot hela, ne'ebé sira sei esforsu para mais ou menus hale'u ba fatin ne'ebé maka posivel sira atu atravesa, entaun sira hakat Motsorin. I informasaun hosi sorin, Motsorin katak iha indikasaun balu ne'ebé maka ha'u labele ko'alia ne'e. I karik posivel mate ne'e ka iha indikasaun ruma ne'ebé maka ligasaun ho kriminál, i sei halo tiha prosedimentu lei ne'ebé maka. Mate ne'e hetan ona, i sei iha Motsorin, kuandu to'o mai maka iha indikasaun balu ne'ebé maka la'ós dehan katak mota lori, mota mak lori duni ka ou iha buat seluk maka akontese mak nia mate, ita sei dala ruma kanaliza ba kanál seluk ne'ebé mak tuir lei nian. Aleinde ne'e, mota Suruwaku mós lori labarik na'in-haat iha munisípiu Lautém, hafoin fila husi eskola, husi labarik na'in-haat ne'e, feto tolu konsege salva an, no mane ida ho idade 17, to'o agora família ho ekipa konjunta sei kontinua buka tuir. Santina de Jesus, Rafael dos Reis, GMN.